Bertemu gorila di hutan. Begini cara agar tidak diserang gorila pas di hutan. Saat bertemu gorila di hutan, beginilah caranya agar gorila tidak menyerang kalian. Hal yang pertama harus kalian lakukan adalah dengan jongkok dan diam. Yang kedua, biarkan gorila lewat begitu saja. Jangan menyuruhnya untuk pergi. Cara yang ketiga, tetap tenang, jangan panik, apalagi melakukan gerakan yang memprovokasi gorila. Dengan begitu gorila tidak akan menyerang kalian. Cara yang terakhir, pergi secara perlahan dari hadapan gorila, semoga selamat.